Yn Cadwch Gymru'n Daclus, ni'n cymryd camau i wneud gwahaniaeth cadarnhaol i'r ymgylchedd. Ac mae'r Goriad Gwyrdd yn un o'r ffyrdd i ni'n gwneud hyn. Mae gwobr Goriad Gwyrdd yn profi eich bod chi am wneud gwahaniaeth cadarnhaol hefyd. Nawr, ni yn gwybod bod eich cwsmeriaid chi yn dod yn fwy pryderus am ei pôl troed carbon ac yn dewis yr opsiynau canoladwy ar gyfer llety yn fwy. Mae'r rhaglen Goriad Gwyrdd yn fyw ac yn tyfu mewn lleoliadau ledled Cymru, o westau bwtig bach a siopau coffi i atyniadau, gwersylloedd a chanolfanoedd cynadleddau a gydnabyddir yn rhyngwladol. Gyda dros 3,000 o leoliadau twristiaeth mewn 57 o wledydd, ni'n arwain y ffordd o ran newid ymddygiad lles y blaned. Mae'r Goriad Gwyrdd yn cynnig dewis amgylcheddol gynaladwy wrth gynllunio gwyliau ledled y byd, ac nid yn unig yn tynnu sylw ymwelwyr at y ffaith bod eich busnes yn cael ei redeg gyda cynaliadwyedd mewn golwg, ond mae eich cefnogi i ddod o hyd i ymddygiadau eco-gyfeillgar newydd a gwell sy'n cael ei cefnogi gan amgylchedd y cenedloedd unedig a'r cyngor twristiaeth gynaladwy byd eang. Goriad Gwyrdd sy'n gosod y safon. Ond allwn ni ddim i gyflawni hebddo chi. Ymunwch â ni heddiw felly i greu Cymru a phlaned gwell.